কোম্পানি লস করতে চায় না, একটা ইন্স্যুরেন্স ক্লেম করে দিলে তো টাকা 5 লাখ 7 লাখ টাকা জায়গা তো কোম্পানি লস হয়ে যাবে, এই লস করতে চায় না। এজেন্টটা বললাম তো আমি এজেন্ট বললে যা কোম্পানি যা আমার কি ইন্স্যুরেন্স বুড়ি বয়সে কোনো ভিডিও রক্ষা দেখবো ভাই আমি ভিডিও খাইতে গেল কোমরটা ঠিক আছে নি এখন মোটামুটি এইভাবে আসলে মানে একদম এটা হ্যাঁ ও প্রথমে হেরে তোকে এবাসি নি 300 কিলো কথা কইছি কই হেরে বাইক কিরানো তারপরে আইসি সামনে আসলো না ড্রাইভার না সামনে হ্যাঁ আসলো প্রথম গাড়ি না এই আসলে ভিতরে ও প্রথম গাড়িতে ঢুকে গেছে এইটা ঢুকন পরে তো মানে হেঁটে রাস্তা ওইটা ঢুকতে পারছে শুধু পেছনে তো অন্য গাড়ি হলে তো আমি শুরু হইলে ঢুকে গেছে না না এইটা না অন্য গাড়ি হলে তো আমি কাজ করাইলাম বললে কিন্তু আমি এটা অ্যাক্সিডেন্ট কি হয়ে গেছে রডে মারছে Ani bumung gakai Samuel Deborman para ani kami Posingas Nagar anda Klasiko area buijotan ana sinibai kena jota social media print media electronic media yang tinugai tam gakai thangnai election JDC election 10 khulai champar ningai ang noro batainai tini ang noro omahai klayai je kok sanani bad dong kha saya hini tongphanang bad domang phege tamni bagi hingakai thangnai 10 tarik বুধ গণনানি দিনো কিছু ইনসিডেন্ট এখাবা ঘটনা আংখা ও ঘটনা বেলাকে সেলেংমা সিসা ani upurono omhai ঘটনা আংখা actually attack khlaijaka ang bahike khlaijaka hangkai tini jokhonte বুধ গণি পাইখা পাইমানি ইয়াগুলো শান্তি শৃঙ্খলা ভাবে ফাইকা খুলাই স্কুল মাঠনি হইতে yang ambassador khlai yang faika faiyaro tabuk je jitijak yakaba joyi engjak Tita mothani sapota robai malaikha malayei kisu koglamo salai phaika gari tungdo toino santi susto kai thanglai di election nangkai har jit tongnaino omo hai klai phai jeng tata konri ka bokha jeng thangsuka norok phalai chuk de hinai phiaba jeng jokhonte 43 mailo sokpaikya 43 mailo sokpai mani yagulo khaino kisu শৃঙ্খল বরগ্রব जोंनो गारि कासुयै जोंनि उफुरो सफ्रबनानि सेंखा nang aja chapurna nang sisine o sofrobnaino to ang asuk borok palo bahike sinui mannai sito siniwo sinipana ang asuk sanani thanglia tangi hingkakai hoito ba borok tini sawi manyana ba bujiani bisingto yengna जोंजे mungkhanya thangtini kwbangma gatproti gat tongo kwbangma badda digino tongo tini je ব্যক্তি omahai
je dofani samung khanya thangtini je kebengnai bo dofani samung tamno hinbo sawi manya na beshirbag ang aro onukha je oma hege sofropnai rok tini borok tipra mothani borok ya borok tini kisu rajnoitik dolo agio jukto ongjak tabuk oma hai situation tipra mothao habai tini oma hai khlai bisringkhola khlaikya yakaba sini ufuro bo sofropkha o jorao emon baibe sing ufuro borok attack khlaikya sini buskango gari bathagri phayei bongni yago da tongo gulari tongo gulari kokmani hingga badul bai kogya cycle kun bai kogo yakhaiba urajalni sola bai kogo tei gulari bai kisu songkok tir tuinai tongo tir bai bo kokha singno ojarawo hoitoba sing tini ishor yakhaiba bhagwani ashirwad bai tini o tir kokjakmaro nangliya borok bai sorasori manjagui sing bujakliya khoraksa bujakha je altogether chaloknai chini supporter Santosh Deborma je bojana paran mungki bodaga bini para hinggakai agi hinggai Nishan Chandra-Parao tongo tabuk bini tak present hinggakai bo Ramdewan Chaudhary Parao tongo bini para tabuk Ramdewan no actually ang wan sugui nemani bono thikya hene klangai thangmani bo hoitoba sisawi bono sing last klaijak mankha bahai ki bono oma hai khlaikya hanggakai sikangbare no hoitono kazino target naibungni election bosor phaikai phayu thangu sing 5ta bosoro 4-4টা election kailayo Bidhan Sabha ango Lok Sabha ango ADC ango tabuk biskango village committee yakabe ADC village committee ingani thangi tong teisa hana hai keles jeng tini election phayo thango sungom hai khle walai bulai mang lai tongka hangkai sung sini dofani kokno sini dofani samungo sung bufuru khlainai oma hai klai ang tini kabangma saratir prani borokno ang message rinani musungo je odini kogrona ang muitumanei mane emon babe sak saisungno selengmani maya pharo tangai hinggakai bono tini thikya hini chorokinara kalang thangmani sung bono last manei kha last manei o jorao sung direct security talangai yakanai mungya PS na hati security talangai bono sung hospital admit khlaika admit khlai doctor phunugai yakanai tabung motamuti sustono oma hai khlaiei tini je ব্যক্তি সফরত নাই borok tini tifra mothani bumungoi borok tini onyo rajnotik dolni phai haphani borok rok omo hai klai sini borok ni uporo borok tini attack khlaika ang aboni bagino joto tifra motha khlaini takhukte bukhuk songno ang kobungna musungo tamni bagai hinggakai sini jorao sung je develop khlaimanya nongni jorao khlaidi ba nongni jorao je develop khlaimanya ba dofani samung tangi manya te kaisani jorao tangana tangi hinggakai sung rajniti phayu thango sung ganatantra desho tongma ba ganatantrik babino sung soba khlaima thangnai ganatantrani bisingtino sung sini dofana ma phioknai dofana phioknani thangtini dofa bai dofa omo hai khlaiei walai bulai toklai mane abo belai khi saya aboni baganya ang jotono no kobong munarengani musungo tabuk bo kisu kisu jagao emon situation ngai tongkho bazar hat kalai miya kaisa baite kaisa na siklai miya oborong sung bondo ma khlainai
tangai hingga kai nang bodo fani bagino samung tango sung bodo fani bagino samung tango hoitoba sung je samung tangmani chini dofaro kha phujagya yakaba jonogono kha phujagya angkhana aboni bagano tini election kali mani bisingtu serai khlai phunugi rijaka tabuk norok ni je khlai tei tongmani norok khlai di sung borok bai borok masle lainani jora ya tabuk borok bai borok hamjak lainani jora borok bai borok sung yak bai yak rom lai sung biskango agok lainani jora aboni bagano tini o nasle lai tongmani tini o mahai klai makhang nasiklai ingya tong makhang nasiklai manya ang lai tongmani no sung bondo khlai biskangni samung tamo khlai tai tong o samung no se ma khlainai o kok kusaro ang jotoni thani no o kok kusar mani bisingtunyo tini ani o kok thaisa thani samani oro no mathaka jotono no o sarik sal kusang jorani kha kusang tei kha kufur hambai.